Buenos días y gracias por acompañarnos. El tema del día de hoy es un tema que hemos estado escuchando mucho en las noticias y comentando y han surgido muchas dudas y de ahí que decidimos hacer este pequeño seminario para podernos poner al día y escuchar sus preguntas y dudas, inquietudes sobre este tema, que es el One Big Beautiful Bill, la propuesta fiscal que se acaba de aprobar hace unas semanas en la nueva administración principalmente y comentar con ustedes los cambios de mayor impacto en el área fiscal y legal que nos afecta. Porque el principal, lo primero que queremos hacer es darles una idea, ¿no? ¿Por qué importa? ¿Por qué importan estos cambios que surgieron? Pues hay varios cambios que no están directamente relacionados con impuestos. ¿Qué significa esto? Que hubo recortes en otras áreas para poder lograr los apoyos y los beneficios fiscales que se aprobaron. Como por ejemplo, se eliminaron algunos incentivos ecológicos, hay recortes en programas de salud como Medicare, hay un enfoque en migración, impuestos a las remesas, y esto obviamente causó mucha controversia. Fue un tema que no fue muy popular esta propuesta, aún así pasó, porque para lograr esos incentivos fiscales hubo que hacer recortes en otros programas sociales que afectan a otro sector de la población. Se dice que hay un debate sobre si favorece o no a un cierto sector de la población, pues todo parece indicar que no es tanto un debate, sino una realidad, porque los programas que se recortaron afectan principalmente a un sector con un ingreso menor en la población que depende de programas sociales o programas de salud, y los beneficios fiscales que o se mantuvieron o se incrementaron pues benefician a un sector de la población mucho más afluente. Otro punto importante es que los cambios son definitivos. Algunas de estas propuestas ya existía, por ejemplo, una exención bastante considerable al impuesto sobre el estate tax, que son los impuestos sobre sucesiones. Sin embargo, ese iba a expirar y se iba a reducir significativamente en 2026, pero ya con esta nueva propuesta se mantiene, no solo se mantiene, se incrementa un poco, se va aumentando con la inflación y se mantiene ya sin fecha de vencimiento. También en el área internacional, como vamos a ir comentando, hubo varios cambios extensos y detallados. ¿Qué nos dice esto con estos cambios? Pues nosotros, nuestra lectura de esto es que va a haber un enfoque mayor en el compliance del tema internacional, que va a poner más atención la autoridad en revisar estos temas, ¿no? Aunque no lo haya dicho así directamente, todo eso es lo que parecería indicar. En resumen, la mayoría de los cambios se refieren a ajustes a límites y cálculos. Como decíamos, se incrementaron ciertos límites y se hicieron permanentes. No se introducen nuevos impuestos ni se eliminan algunos existentes, sino simplemente son ajustes a los cálculos. Creemos que nuestras recomendaciones de aquí en adelante no cambiarán significativamente lo que ya veníamos recomendando a los clientes. Lo que sí va a cambiar van a ser los cálculos y las cifras que nosotros logremos para poderles dar una opinión. I apologize for making a few comments in English, but I think that some of the reason why you may be thinking this bill is bigger than it is because it's become very political and they're really arguing both sides of it, even though in the end it's not changing a lot. As Carolina said, it's extending things or making things permanent. And that's also why the budgeting was different for this. In 2017, with the Tax Cuts and Jobs Act, most of the major tax changes had a sunset and were limited. So it was very easy to tell how much it was going to cost and what was going to happen. But with this, most of the changes are permanent. So we don't know what is that going to cost in 5 years, 10 years, 20 years, or are the Democrats going to change it in 4 years? So I think because of all of the political kind of arguing, it made this out to be much bigger of a deal than it is. But as you'll see as we go through it, almost nothing has changed, and that's why we said if we had prepared a memo for you within the last 6 months,
that memo probably wouldn't change at all. We'd be giving the exact same advice. Just some of the calculations may change with little tweaks to the numbers or the adjustments here and there. Ok, le vamos a hablar ahora un poquito de cuáles fueron esos cambios en cálculos y qué se quedó de la ley de 2017 a la nueva ley con respecto a los impuestos empresariales y también a los impuestos individuales. En los impuestos empresariales, pues se continúa con lo que se llamaba el bonus anual de depreciación que ya existía en la ley de empleo y reducción de impuestos, la TCJA de 2017, la cual le permitía a algunas pequeñas empresas deducir el primer año la depreciación de de algunas propiedades en vez de hacerlo en varios años. En la ley de 2017, ese bonus fue del 50 al 100% y ahora se mantiene. Se mantiene esa depreciación o ese bonus anual. También hay algunos incentivos para la investigación y desarrollo. Se permite la deducción de los gastos que en la ley de 2017 se tenía que hacer en varios años. Ahora se puede hacer, pues digamos, inmediatamente con la nueva ley. Así que, digamos, esos beneficios se vuelven permanentes hoy por hoy. Carolina, el próximo slide, por favor. And none of these business changes are anything that I think is going to motivate somebody to come to the US. We're not going to go to businesses and say, because there's increased depreciation or increased R&D, you should set up operations in the US. If you already have other reasons to set up operations in the US, these are a nice benefit. And for a lot of the small to mid-sized businesses in the US, these are a nice benefit. But they aren't like the FDII we will talk about later or some of the other favorable things. It's mostly for smaller businesses or people already doing business here. Sí, a nivel de impuestos individuales, bueno, esto afecta más que todo al ciudadano estadounidense que vive aquí en Estados Unidos. La tasa de impuestos sobre la renta se mantiene al 37%. En la ley de 2017, como ustedes recordarán, se bajó la tasa máxima, que era del 39%, se bajó al 37%. Ahora continúa. La tasa máxima es de 37%. Luego también había una exención para empresas calificadas pequeñas, en la cuales las personas que vendían las acciones podían deducir a 10 millones del ingreso de capital. Eso se aumenta a 15 millones ahora, pues digamos es una deducción, un aumento importante en la deducción. No es que, digamos, es significativo cuando vas a hacer los impuestos, pero la excepción ya existía, lo que fue un aumento del 10 ahora a 15 millones. Y ese beneficio se va a aplicar de forma gradual en 3 años. Hay otros cambios menores también en lo que es el impuesto sobre la renta. Por ejemplo, hay una exención a las propinas, a los tips, hasta $25,000. La excepción es de impuesto sobre la renta, pero también se le aplica hoy por hoy Medicare y otros impuestos. Y termina en el 2029, o sea, tiene, digamos, un plazo de caducidad. También con las horas extras, también hubo una excepción que también caducará en 3 años. La deducción estándar sube, antes era 29.200, ahora sube a 35.500 para parejas casadas que, digamos, presentan los impuestos de manera conjunta. Y para los solteros de 14.600 pasa a 15.750. La deducción de impuestos estatales, que fue un tema muy controvertido, subió a 40.000 y continúa el tema de los créditos por hijos, ahora de 2.500. Carolina, ¿puedes ir a la próxima? This is where I think that some of the debate comes in about if the bill is made to benefit wealthy people over the middle class or the lower class, because these benefits here at the bottom, they're nice, that to not have tax on tips and to get the higher deduction and the child credit and some of these other things. But you look right above it, the $15 million exemption for the qualified small business stock went up from 10 million. So, if you figure a 20% or 23% tax rate, that's an extra $1 million in tax savings for people who are selling their businesses. Whereas, somebody not paying tax on tips who's making $20,000 or $30,000 a year, in 10 lifetimes, they're not going to save $1 million in taxes. So it looks good. And I think that
makes people kind of look the other way on the benefits that are happening, or even the maximum tax rate staying at 37%. It was at 39.6 before 2017. So you figure, well, it's only a 2.6% lowering, but you think about every person who, makes $1 million, 2.6 is $26,000 in tax savings, which is more than the person who's getting the tax-free tips is even making, in income. So this is where the people are getting into the debate of, it looks like that they're just giving these little benefits to the people, but their margins are so much higher on the wealthy end that they're saving a lot more, but they're giving just enough to kind of the lower income people that they feel happy. They see some money and then they don't really care. So that's where some of the disconnect is on people saying that, no, this is great for everybody, or no, this benefits the wealthy too much. Carolina, creo que estás todavía en silencio, en mute. Es exactamente donde surge el debate, ¿no? Si realmente se benefició a unos o a otros, aunque pues sí se ha politizado mucho, sí parece que la diferencia entre los beneficios que reciben unos comparados con otros, pues sí es significativa. Um, Queríamos hacer un recordatorio, refrescar su memoria si tenían presente qué es una persona estadounidense. Y esto es importante porque algunos de estos cambios afectan principalmente a quienes caen sobre esta definición y otros a los que no caen sobre esta definición. Para efectos del impuesto sobre la renta, ¿quién va a ser una persona estadounidense? Y todo lo que acaba de mencionar Leslie principalmente afecta a personas estadounidenses. ¿Y quiénes son? Pues son las empresas constituidas en Estados Unidos, ciudadanos estadounidenses, independientemente de su residencia, o un residente extranjero en Estados Unidos, ya sea que tenga un green card o que no lo tenga, pero cumpla con los requerimientos de presencia sustancial, por lo que va a ser sujeto al impuesto sobre la renta en Estados Unidos. Ahora, ¿quiénes son personas estadounidenses para efectos de los impuestos de donación o sucesiones, el estate tax? Pues van a ser nuevamente los ciudadanos estadounidenses o un residente domiciliario en Estados Unidos, que no necesariamente tiene que ser una persona que tiene un green card. Puede ser una persona que puede tener un green card y no necesariamente calificar como una persona estadounidense para efectos del impuesto de donación o sucesión. Este análisis, que es sujeto de una otra de nuestras pláticas más extensas y que entramos más a detalle, tiene que ver tanto con la intención, cuál era la intención del individuo que vino aquí, quedarse permanentemente o nada más de manera temporal. ¿Y por qué es importante esto? Porque hubo varios cambios significativos en el tema de impuestos de donaciones y sucesiones, pero realmente estos cambios van a afectar a las personas, van a beneficiar a las personas estadounidenses y no va a tener mucho efecto para las personas no estadounidenses. ¿Qué fueron los cambios principales? Existe actualmente una exención del impuesto sobre sucesiones de casi 15 millones de dólares por persona, casi 30 por pareja. Pero esto ha cambiado, iba a expirar en 2026 y se iba a reducir a casi 7, pero ahora con esta nueva Big Beautiful Bill, no solo se mantiene en 15, se aumenta a 15 y va a ir aumentando anualmente con la inflación y se vuelve permanente. Ya no tiene una fecha de vencimiento como la tenía anteriormente. ¿Qué quiere decir? Que los patrimonios de menores a 15 millones de dólares, de 15 millones de dólares van a tener esa exención y después serían sujetos del impuesto. Y así conforme vaya aumentando. Pero, por otra parte, a las personas no estadounidenses, la exención al día de hoy es de $60,000 y eso no cambió. No se tocó, sigue siendo solo $60,000 y de ahí la importancia de la planeación para personas no estadounidenses. And I think there's some opportunity for planning there, as we always discussed in our presentations, that $60,000 limit, now that the limit is so high for Americans,
if you are a foreigner, let's say you're a Mexican and you have $5 million of US assets and you have $10 million of Mexican assets, it may be better to be a US person because even though that would subject all of your assets in Mexico and the US to the estate tax, the total's below the 15 million. But if you're only Mexican, then the $5 million in the US only gets the $60,000 exemption. And there was no talk about increasing the $60,000 exemption. I don't think that it's on their radar or that the people fully understand what it is, but that is still definitely an issue. Like I said, no change. It's something that's always been an issue, but you have to make sure when you're buying US assets, especially US real estate, that you have the proper holding structure. And we did have a question about Pillar Two and companies or countries that implement Pillar Two, if there's going to be any retaliatory taxes against them. To be honest, we don't deal with Pillar Two very much. The limits and thresholds for Pillar Two are for companies that are so large that they usually have in-house international people, and we're generally not dealing with it. So, to be very honest, off the top of my head, I'm not sure about many of the Pillar Two changes. I do know there was some retaliatory taxes that were proposed for countries that implemented taxes that we thought were too high or that treated our taxpayers unfairly, and those were not included. So I don't know if those were directly related to the Pillar Two, but the retaliatory taxes that had been initially discussed for a while were not implemented. Ok, vamos a hablar ahora un poquito entonces de cuáles fueron las disposiciones que cambiaron, cuáles fueron los cambios a nivel de impuestos internacionales. Carolina, ¿puedes darle la siguiente slide, por favor? Ok, como recordarán, la ley de 2017 tenía pues dos regulaciones de antidiferimiento, que era el GILTI y el FDII, que era simplemente incentivos. El FDII es incentivos para personas que invierten en Estados Unidos y el GILTI era, digamos, un incentivo para que el dinero no saliera de Estados Unidos. Estas dos regulaciones se mantienen. Lo que cambia es un poquito el cálculo. ah, ujú. La deducción del GILTI antes era del 50%, ahora va a ser del 40%. Se elimina, digamos, lo que era el QBAI, que era, digamos, ese 10% de ingresos calificados que puedes deducir, eso se elimina. Pero lo que es el Foreign Tax Credit, que, digamos, se lo puedes deducir, al GILTI lo aumentan ahora de 80 al 90%. Es simplemente un cambio en el cálculo. Sí hay una deducción del 50 al 40%, pero lo cual sube la tasa, pero como el Foreign Tax Credit aumenta, pues digamos eso compensa el cálculo. Y lo mismo pasa con el FDII, las dos cambiaron el nombre, así que nos vamos a tener que acostumbrar a nueva terminología. GILTI ahora pasó a NCTI y lo que era el FDII pasó a FDDAI, que no sabemos por qué estos cambios, pero se hicieron, digamos, estos cambios en terminología. Y el FDII pasa ahora de una deducción reducida ahora al 33.34%. Josh, I know you have some comments about this, about the elimination of the QBAI. Yeah, the QBAI is and this is where I think that they're giving it more thought because when they initially enacted GILTI, they said that there was this 10% return on assets you could have, and we all thought, what does that mean? Where do you come up with this 10%? It felt like they just pulled it out of thin air. So to remove that, and then also by making the deduction 40%, by adjusting the foreign tax credit, now, instead of paying 13.125% in the foreign country to get you out of GILTI, it's 14%. So they're making the numbers nice round numbers. They are eliminating the QBAI, which means basically now this is just a catch-all of all deferred income. So it doesn't matter what you're doing offshore. If you're not paying 14% in income in the foreign corporation that you own, then you're going to have an issue of, paying GILTI on that. So a lot of the Latin American countries, especially Mexico, the tax rate is usually much higher than 14%. So generally, you don't have an issue with this. Unless you have losses from a previous year that are offsetting the current year income,
because GILTI is a year-to-year calculation. So besides that, this will simplify the GILTI calculation. The QBAI of depreciating the assets and all of that was the most data intensive and difficult part to do. Not difficult technically, but just it took a lot of work and a lot of data entry. On the FDII, the new now FDDEI, I think that this is still a very good benefit. I'm happy they left it in there. The example I've used in my presentations is that we have a client who buys machinery from Asia and sells it in Mexico, and he set up a headquarters in the US. Now, by running that income through the US, he gets the benefits of the FDDEI, and now his tax rate will be 14%, even lower than the 21%. Which is also something we should have mentioned, I guess, is that the 21% was always a permanent corporate rate. So that didn't change. We didn't discuss it because there was nothing to change or not change. So the 21% corporate rate remains. But I think that more and more clients, especially from Mexico, should look at the FDII or from other Latin American areas looking to get into Mexico or other markets, going through the US to use our trademark and copyright protections, use our rule of law, use our banking system, and then get, a 14% corporate rate, which is extremely low compared to the rest of the modern world. But overall, I think these tweaks, again, they show that the IRS and the government is actually looking at these rules, which makes me think they're going to enforce them because now it feels like they understand them, they know how they should apply, and they know what they're going after. Ya, Carolina, ¿puedes darle la próxima, por favor? Ok, hay algunas otras exenciones de reglas que ya estaban, digamos, en el 2017. Hablamos, por ejemplo, de la exención de la regla del look-through. Esto es la regla que le permite a algunas compañías foráneas controladas el reinvertir el dinero en otras partes relacionadas, en otras compañías relacionadas, especialmente los dividendos. Eso continúa con la nueva ley. Hay unas limitaciones en las atribuciones como recordaremos, las compañías foráneas controladas, que son las compañías en el 50%, digamos, de las acciones son americanas y cada accionista tiene 10%, tenía unas atribuciones, ¿verdad? De familiares, etcétera, que podían atribuir más acciones y, digamos, convertir una compañía que no era foráneamente controlada en una compañía foráneamente controlada. Era un concepto bastante amplio, digamos, con la atribución. Algunas de las reglas de atribuciones cambiaron. Ah, Continúa el subparte, la subparte F o el subpart F y el GILTI. Y ahora hay un impuesto de la remesa del 1%. Esto fue, digamos, muy controvertido, bajó significativamente porque la propuesta era hacer un impuesto de remesa del 5% y, digamos, no había ningún tipo de regulación. Esto fue muy controvertido y bajó al 1% con un alcance limitado, es 1% de lo que se mande en efectivo o, por ejemplo, en Money Cash, todo lo que sea como efectivo a otro país desde Estados Unidos. Las transferencias bancarias no aplican, por lo cual, digamos, si una persona aquí manda una transferencia a otra persona o a un familiar en otro país, si es a través del banco, pues eso no aplica, es simplemente en cash o cosas que son, digamos, consideradas como cash en Estados Unidos. So we normally analyze these, completely apolitical, but this is one that bothers me because I feel like this is really aimed at immigration and especially for undocumented immigration because by eliminating the bank transfers, you can't say that the purpose of this 1% is to keep money in the country because the people you're moving large amounts of money are doing bank transfers. Nobody's going to a Vons or a Western Union with $3 million in cash and handing them a briefcase and saying, hey, can you send this to an OXXO in Guadalajara for my mother? So this is the people who are coming here, and the ones who are doing it in cash or by check orders are the people who are coming here to work and who are sending money back home to their families. And then again, what what is 1% of that? It's not making anything other than it becomes a deterrent because then when they go to remit this money,
then the bank is going to, or the person doing the transfer is the one who has to document who is this person? Are they allowed to transfer it? So then if they don't have any documentation of who they are, they're probably going to be afraid to go in there in the first place. So to me, this feels more like an immigration type thing of deterring people from wanting to come to the US to make money to send it back to family. And then I have other concerns with this as well because, as many of you know, my wife is from Mexico and we send money back to family. So when she goes into Vons and she sends money back to family, she can prove that she's a US citizen so that this, should be exempted from this. But what documentation does she have to show? And then is somebody in an OXXO in Sonora going to get a report of my wife's passport number or all her personal information because it's documented in the system? So the enforcement of this is going to be difficult. I have concerns about the personal data and information that's going to need to be collected to be in there. And to me, it feels, I would say, anti-immigration at best and racist and political at worst. So the people who are taking millions of dollars out of the country, you don't care. But the guy who's making a couple $100s a week and sending money back so his mother can buy food, you're going to penalize him. So this one sticks with me the wrong way. I don't, like I said, we try not to get it political on these, but this one just doesn't feel right and it feels odd. And one comment too about the attribution rules. This, besides FERPTA, these attribution rules are the most difficult thing that, I read through this the other day for an hour or two, and I still can't fully say it off the top of my head. They did create some very odd scenarios of where people you may not know or businesses that you thought were unrelated were causing you to be considered in control of a foreign corporation, which causes guilty in all the reporting. So they tried to eliminate that, but then they put in there a few catch-all provisions to kind of stop abuse of it. So it's not really a planning opportunity because they did keep a couple safeguards in case people set up a structure intentionally to do this by avoiding the rules. So unfortunately, the answer is going to be in some of these situations, it depends. And we're going to have to walk through it step by step to see if any of these upward and downward attribution rules apply to make something a CFC. But again, everything on here, the subpart F and the guilty, this is a unfavorable change to taxpayers, but to me it makes perfect sense because, we've had a couple of people sell their business in December and then they've accumulated all this guilty and then they sell it in December, and because they don't own it on the last day of the year or the last day it's a CFC, they don't have to worry about it. And that doesn't really make any sense. Now, I don't think it's a planning opportunity because you're not going to sell your business that's successful just to avoid guilty, but it did seem odd. But again, all of these things you can tell they're really looking at what's going on because they make logical sense. They're closing, quote unquote, loopholes. But to me, this is that the IRS, that the government is figuring out what's going on internationally. And I expect more enforcement and more qualified, technically, people to deal with that enforcement. You go next. I think that's the last one. I think the biggest takeaway from this is that business is status quo, basically. I think you can forget everything you heard in this presentation and just know that the lifetime exemption is staying at 14 million and going up to 15 million. But again, I think that this was probably more or less than you thought it was just because of how politicized this has all been and the fighting and getting it done. And it barely passed, so it's unlikely we're going to see any more tax changes with Trump, especially since he's likely to lose Congress a year from now. But in 4 more years, who knows? But as of right now, nothing life-changing in here, nothing that really changes our practice or the advice we give. So we just wanted to get this out there to you because I'm sure there's a lot of discussion and fear that, that there was major changes here or things that really need to be done differently. So feel free to reach out to us with questions anytime. And, this is our second update call that we've done together. So if topics are coming up that you want to learn more about, let us know and we will continue to, update you with these things. We have a presentation coming up in Miami in 3 weeks.
And then we will be in Colombia in September, and then likely in Mexico City sometime before the end of the year. But happy to jump on these calls anytime information needs to be sent out timely. Carolina, you have anything to Muchas add gracias y before we- quedamos entonces. No sé si alguien más tenga alguna pregunta, alguna duda o algo que quieran comentar antes de cerrar esta sesión. No veo preguntas en el chat. No. No questions, like we said, straightforward, not too much here. Pues gracias por acompañarnos y espero que nos puedan acompañar en la siguiente sesión. Como mencioné, veo aquí una pregunta. Si tienen alguna duda que surja en este tiempo, háganos saber. Siempre estamos disponibles para comentarlo. Si hay algún tema que les gustaría que tratáramos, háganos llegar un correo y estamos al pendiente de sus comentarios. Muchas gracias por todo y como dice Carolina y Josh, estamos a la orden. Nos pueden mandar un email si tienen alguna pregunta y pues nos vemos pronto. Thank you, Gracias. everybody. See you next time.